Ya, Hola amiguitos, les voy a mostrar cómo se maneja un avión. Ya. Este avión, muestra las características. mira, esto es para picar. Cuando va subido, para. Ya, lánzaselo a él. Y también Lánzalo para acá. es para hacer esto. ¡Pum! Ya, El lancé más ya, recíbelo. allá. Mira, la Ah, cuando va para abajo, picada. Mira la picada. Cuando va para abajo, ya, despídete. Ya, mira. despídete. Chao amiguitos, espero que aprendan a manejar como manejar un avión. Chao, Espero. Chao amiguitos, que me den like. chao, Chao. chao amigo. Chao.